Báiyain, añáratte e zaga yiánoré zeré añára insán ókkol, zo januar ókkol zindigi gorí, yíanoré kintu añára duniyai bóliyoré hoói. E duniyai yiánoré ki hoóde añára cóñço uggúa bídhiyottu cíki loi. Duniyai hoóde kiyóre? Duniyai hoóde yían ekkán 3 lombór planet. Bel loiyoré. Ze kéla duniyai yíanor mazé kintu zindigi faa za. Zeén niki añára duniyai hoóde yían ekkán 3 lombór planet, ziyánor mazé kintu ekkán bel asé. Tói tarfor zo januar ókkol, zandar ziníc ókkol kintu añára duniyai yíanor mazé zindigi gorír. Duniyair zekkán siyára asé, yían óilde 71% faní loiyóre, 29% zobin loiyóre. Yáni duniyair mazé 71% foijjonto faní loiyóre gíjja, ar 29% foijjonto zobin ókkol asé. Yíanoré hoóde duniyai. Añára duniyair mazé zeggúa boiyar asé, íbar mazé naitrojen, oksijen dunúwa asé. Añára duniyair mazé ekkán sanó asé, ze sanor foór loiyóre añára zindigi haçair. Añárar zekkán duniyai asé, yíanor mazé boiyar, faní, háwa, tói tarfor temperecar yó asé. Ziyánor zoriya kintu añára duniyai yíanor mazé zandar ziníc ókkolóttu insán, zo januar, gas gosóla, hár ekkán foran asé dé zinícottú e duniyai yíanor mazé zindigi gorón asán ói zagói. Edúggún ziníc iín milaiyóre zekkán zaga asé, yíanoré añára hoóide third planet, yáni 3 lombór duniyai, zeré hár ekkán zandar ziníce kintu zindigi goré. Acá gorim báiyain ókkol, onoráttu bídhiyo ibá yó bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.